Sheriff, maar heel se viol chorm, smisha joy, smee, Stiùiriche Sheachdain Ghàidhlig, agus nach mi hit mo goi a vi Caldhraidh, fatna Sheachdain seo, gus brín me na Ghàidhlig, agus mi'n cultúr, agus canan na Ghàidhlig an differ goi in cuideachd. Maar heel fis ac ef han an Sheachdain Ghàidhlig, well, sé over a haun, sinn Ghàidhlig a chorachig it figan túil. Agus bí sin fiachn ní iamhain na Ghàidhlig cuideach a húcail, tá immer sin coirsneachgan, compáirseachas, agus brín réimhse, agus ha mi iad mo goi a bhí Caldhraidh, gach lá sin léir a híte. Bí òran againn, bí sin a chluiche gemichin, agus cuideach a Tachraidh bhí cuideach na canachin acamsa, ves cuideach a cleach go Ghàidhlig na beathannan an làitheil. So sin, an dú, ha léir a híte againn, je floi, agus je versin, agus an rutas cuideachmiche, chleachse vlees ruts an beers an seo. Smarsin, could have fall of na pencilin, na leorichen, na pínjakev, Gina Keenjach, Gunnuring gave mo chleintinn, agus Gunnuring gave meichen. Bis na cur féim cuideach an chat, ha pútan an far vil an córig againn dolbhí. Agus a hítean is síomhse ha as ciúm seo. So sin, soch an changing cínteach an drasta gyfil sin a gopa, gyfil fes againn far vil an chat, agus burig eif ulas stocha eniam na scoile agus gin clas as a vilsib a chur a station, gus an feich misise cóha Caldhraidh. Agus ansa ha sibh a géanam sin, seo bicin a bharach fisrichi agah min a Ghàidhlig. Nishe, Halwan sakimsa gun Thig shavula gre canan kelchach haun an Ghàidhlig. Agus sin a céal gun bunyi do galapa hain. Bas gebrien misrofis gu a vierla an an alapa. Stoch na hilfas akif gita, gyfel cuideach fioin an Canada a brín na Ghàidhlig. Stoch a gyfel ite 2,000 agus 3,000 an sin a fílanta an Ghàidhlig. Agus córas 3 nio 60,000 neach an an alapa gabrín gefílanta. Ach, ha fatta varach na sin cuideach go hiúmsachig leis na millionen fiogan túl a giúnsachig na Ghàidhlig. Stoch bí sív se cleach go Duolingo cuideach, well, chlári cór agus 2 billion neach iad cuasa Ghàidhlig Duolingo. Nach ian gadach sin. Agus son ar curcadal go ceart an dú. Jimmy an bicin of a laitheil. Fuit sin ar coracin a glósat gus déanamh go bhfuil sin na géisteach, ní sin bicin chearcalan le ar lábhan cuideach. Fá úntúh go 2,000. Cleach sin ar garsin cuideach, fuit sin an crathad mar seo, an i siad ag amach ar gach túh, agus go háirt stoch a cuideach. Agus déanamh go bhfuil na gúilne acin cuideach a gopur mar bachór. Jimmy an seo. Cur suasat mar nachil afiachah agus sias. Suas mar nachil afiachah agus sias. Glóis bhar cín fá thuh go túh mar seo. Fá thuh go túh. Tíanamh léchearcail agus racha bhreis. Agus sé míon ilchearcail bór leo cín mar seo. Cearcail an móra. Agus leis na coracin acah suaich gruayan or gurguayan. Jarab go bhfuil si bheith cin bio. Agus leis casan acah riamh ar a lár. Riamh ar a lár. Midachas na sé bhil si bheith cin blá agus déisiil gus táisiach go ceart. Nishe, Séir se táisiach le Jo abairt Ghàidhlig. Agus stoch be caineachah a bheit seo nudí go ré lá abairt na Ghàidhlig a hain deirstún. Agus bheit mé féidircin go bheith 4 abairt úd ionnsachaidh a gach lá. Agus stocha go bhí cuideach a bheolbach ar an abairt seo mar ha, ach mar a hill sé 4 gheogáid a hain gus Eisiau da gwynia gyfer sy'n fferach gyn uafus o'ch ski, stoch ys je la mor scoile. Gwyd eisiau fyra gyfer sy'n Stiùiriche Sheachdain. Agus ha ffyrus da sy'n ych ha mi gyr ei ffalddw gachu, ha mi Stiùiriche Sheachdain. Ja, stoch ha mi gyr ein gemma sy'n ha mi Stiùiriche Sheachdain. Ach a chaarsten. Ha mijn dag is nach gin akefse. Stiùiriche Sheachdain an draaste. Ach ma ha na gaf droog. Fuit je voor socher real as een teisean show. Ach fiach kan kleachsje. Stiùiriche Sheachdain. Hoe ik in een Jew. Soch ik in skol. Ja phìos ik in tei.
Agus gach bliana be cúspar againn san seachcin na Gàidhlig. Sin thím, cúspar agus ag cthia gachrút in ní sin. Agus an bliana sé cleachcí cailí a hawn. Agus a ní a ha sin cleachcí sin a Gàidhlig. Agus ha cíalcha gom féim sin Gàidhlig a chleachca gachhá gus nach diach yn eich sin ní. Agus apar cawl a bhig an sin na Tachraidh. Yn teachcin sa, can i chi sin rí sgoilearan a ha gymacol o greimse. Phìoin a chleachca na Gàidhlig is a sgol, agus phìoin ile a ha gehiúnsanach a chi het ula gechleachca na beathannan làitheil an an ionnsachaidh. En dú, tuildi sin sgoilearan Bhunsgoil Gheàrrloch an an níorthua na Gaeltach. An san sgol achgasan, ha cuideachd sgoilearan Tachraidh agus iad phìlinte an an Gàidhlig, ha cuideachd le ann agus had gehiúnsachaidh ach na chaig sin mar a chleachgas ula a Gàidhlig gachhá an san sgol ach gehéin. Hallo a thula duine dóchas go bhfuil sibh go maith. Ha mén dráasta ann Gheàrrloch gus brín rí sgoilearan Bhunsgoil Gheàrrloch na Gàidhlig agus mar a bhíosa gachleachcaigh na beathannan làitheil. Chiad. Seo an clasaichean. Sin. Aha. Wel, rwy'n trwy rach eisiau clicio gema. So, yn dyrasta, ha mi colfari mo charichen ura. Jen tenio mo hors? Christina, Melon, Dan, Bella, Finley. Gleva. Melon, you don't speak any Gaelic, apart from a wee bit, is that right? Yeah, just a wee bit. A wee bit. A cha Gaelic acushiv, nach il? No. I guess, Melon, you don't have any Gaelic, but you had a really good idea, didn't you, about Gaelic? Yeah. It was, so I think people that are not in the Gaelic class should learn like more Gaelic. It would be good in the school. Melon, does your class like learning the Gaelic phrase every single week? I'm not sure, but I think most of them, yeah. Good. Do you keep them right? Yeah. Making sure that they like it? Yeah. I guess, Jay and Napperst aha active in Teachkin Shaw as a class? Foot me. And foot me. I guess, Jay hat and foot me, Gàidhlig. Can I? Can I? May I? So have you all been practicing how to say that? Oh yeah, we say it instead of like saying it in English, we got to a teacher and say it in Gaelic. Oh, Màiri. So if you need to go and get anything, you say, and foot me. So if you're going to the toilet, you'd say and foot me Tachraidh. Oh, Màiri, if we follow in Tachraidh, still am sin. Good mode. Should love us on that, Melon. Agus hold the week for sgoilearan Gàidhlig achcha cuideachd. Beiscuma. Haim hakema, kemra haim hakema, kemra haim hakema, hakema thadhal. An sa sgol seo, bí sgoilearan na Gàidhlig is a Gàidhlig agus cuideachd is a bhearba a cha mi smúneachig go rééis seo an clas Gàidhlig. Do you think it's an feic sin? At ula go math hangen dráasta, sumid dat ag sicha jebichen, do you think? Gam ma leisgol go duine, do has a Virgianov an dráasta? Do has a Virgianov? Has a clíche le Karsten a bhil. Jin gemma ha seo. t-seisean-sgoile dín chlár iad t-seisean-sgoile an chlár bud a cóig. Ma ur a cóig ma hain. Frit na coitar a bheit sa go dhéanamh. So dríomhhaí seo cóig is a te? Dí. Na. Bís na bhut é féin Gaelic.
na Ghàidhlig. Tachraidh scoilearan Bhunsgoil Gheàrrloch nach mhath se bhdéanamh leis a Ghàidhlig. Ba uabhasach aonse nach cluinntinn fuamh, agus ionnsachaidh mna dóin an sa bhí sé féin a chleachgadh na Ghàidhlig gach lá. Abairt jo bheach go ham cuideachd, abairt a Ghàidhlig a bheann son na scoile fat, agus nach mar rain millen che ag nach ile Ghàidhlig gefielente son a bheach sin a thuirste airt, agus ma hiad just é Tro goddess na scoile, hí a thula duine an apar sin go háir, so tá sin uabhasach brostachal. Céin go bh sin go ré chleachcín o cailí cúsprin na bliana, agus thoch an cóla sibh ula a gra sin ag jirig a video, apar cúspir cúdramach. Chleinn sin Bhunsgoilearan ile a marach, agus chleinn sin cuideach min an dóin, an sa bíad héna chleachcaigh na Ghàidhlig, agus héiteach acah na videoin seo aichcin i bhíist an channel YouTube, goharí an aitheachcin le cíns, ach stócha bhil dhéirigh na seachcinne cuideach. Ach anis, han támán sin mut gile. Tron teachcinsa, has sin dal ionnsachaidh òran cóla an Ghàidhlig, agus na ma bheachsa chanil dat na seaar na dogu a thucail le dúine ile. Phìos mar a héil sibh smúnithe go rééis sinnetar a chunamh. Hama agus hama riamh. In dú, has sin dal ionnsachaidh na séiste de nórain Màiri Ruadh, òran a chaidhéanamh leis an sciathanach blár dúlas. Stácha go bhfuil cuideach a bheolach an òran seo maha, Fiach an cúisí sibh a thula duine éile sa chlas le bhí tucail ar guhan go háirt. Ach mar a héil, na gabh drog, cuideach hí mise sibh. Hanna fachlan uabhasach furasta, agus mar a thuairs mé sé an téiste has an dal dhéanamh in dú. Chanil ánach céar loidhne agus hanna hún achlan a nóchcaigh an loidhne hún sa han nóchcaigh an san trís loidhne, loidhne trí. Mar sin, chalig sibh leis ach trí loidhne ionnsachaidh. Seo na fachlan, nach can sibh na fachlan seo asma dhé. Bí Màiri Ruadh, i damsa go noch, agus an sin cuideachd at cóla. Bí Màiri Ruadh i damsa go noch. Fiach a bhir sin. Bí Màiri Ruadh i damsa go noch. Ma héin, sin loidhne hún, agus loidhne trís, mar sin caiinnig a bhir sin. Loidhne ga, damsa go matain bhoch. Fiach a sin. Damsa go matain bhoch. Iríist? Damsa go matain bhoch. Ma gyda'r, agus caiinnig ef hiet loidhne, has sin ar sin ionnsachaidh maha. Bí Màiri Ruadh i damsa go noch. Bí Màiri Ruadh i damsa go noch. Fiach sin maha na trí loidhne cóla, gus an caiinnig sin ora. Caiinnig ef hiet agus an trís a loidhne na húnachlan. Stiga, hún, iga. Bí Màiri Ruadh i damsa go noch. Damsa go matain bhoch. Bí Màiri Ruadh i damsa go noch. Agus cún a bheits Màiri a damsa. Well, han cerah loidhne a gén se sin againn. Nuair a chloinne sí, fiach sin, nuair a chloinne sí an drumme a bhuailmh. Fiach sin, an drumme a bhuailmh. Agus ma chuir sin cólaigh, nuair a chloinne sí an drumme a bhuailmh. Fiach sin, nuair a chloinne sí an drumme a bhuailmh. An fiach sin ar na céthar loidhne cóla. Hún, iga. Bí Màiri Ruadh i damsa go noch. Loidhne ga. Damsa go matain bhoch. Loidhne trí. Bí Màiri Ruadh i damsa go noch. Loidhne céthar. Nuair a chloinne sí an drumme a bhuailmh. Jamie ma gasin an tuirse, agus séine mise, agus bhuaití sibh se an loidhne haine rascail as ma gé. Mar seo. Bí Màiri Ruadh i damsa go noch. Fiach a bhir sin. Bí Màiri Ruadh i damsa go noch. Agus nuair sin an darna loidhne, damsa go matain bhoch. Fiach a bhir sin. Damsa go matain bhoch.
Yn tris o làitheil, a nu'n rwyd, rys chiad làitheil. Bí Màiri Ruadh go damsa go nach. Bí Màiri Ruadh go damsa go nach. Agus yn cerdd làitheil, Nuair a chluinne an drumme bhuailg, nuair a chluinne an drumme bhuailg. Agus sin mar a thadhal. Nach íoch sin na céthar làineach in a dhéanamh Ghàidhlig, agus cainigh stáchanach bí úne ac inar san thuileadh a dhéanamh ag ní sin ar ddíchail. Bí Màiri Ruadh go damsa go nach, damsa go matin bhach. Bí Màiri Ruadh go damsa go nach, nuair a chluinne an drumme bhuailg. Sin mae gyda'r Nisha, ha sin a fas nes iol ddich eir. Fiach sin Ghàidhlig ghàidhlig. Hyn ega. Bí Màiri Ruadh go damsa go nach, damsa go matin bhach. Bí Màiri Ruadh go damsa go nach, nuair a chluinne an drumme bhuailg. Mae gyda'r bhachar agus stoch yn fach sib. Gyda rhaid mi da fyrac le mae lafan ag jirig yn darn o lainia. Leis gyda rŵ mewn ty chiol, be mi djerif sin uadran, fwy sif sigiari sin iach yn cydioch. Stel am gyfore. Nach iach sin Ghàidhlig e. Hen ega. Bí Màiri Ruadh go damsa go nach, damsa go matin bhach. Bí Màiri Ruadh go damsa go nach, nuair a chluinne an drumme bhuailg. Idíis, Bí Màiri Ruadh go damsa go nach, damsa go matin bhach. Bí Màiri Ruadh go damsa go nach, nuair a chluinne an drumme bhuailg. Mae hyn a char sin, mae sin uafasach ma. Agus gachla cwri sin rwysio sin. Agus ymarach bu I chiad rawn ac un. Ach cael hef, mae si fi geri fiach yn sin, cwri sin cael, as yn chat, gyw fideo a ha gael yn orin sios. Fydd si eisiau fiach yn, fi sy'n cheist a gael, leis y fideo. Ach yn tawmawn, ys yn rydych yn eile. Hwrs mi na betraie, gyda cleachgi nio caili cwsper na bliana. Agus gallwa yn tiachgyn sa, by cwtig yn y chiad cheilion, bri mi yn y doen, awn sy'n cleachgyd hen y gaelig na'n behannan làitheil. Agus yn tiw, ha Calum Mac'Illeathain idd yach. Fysgyn magyd dy Calum? Fysgyn magyd joy ma dechgyn. Oes ag ma dechgyn cyfer a hawn diw? Ha mi gydoel joy cymraw hyn. Ha mi gyffrogol, agus idd mygoi ef isio Ghàidhlig, agus Ghàidhlig barach idd lichet clas fo erfiwg. Na hallo pa, nach ysyn na? Wow, hasyn sôn eich je. Hallo gai wille gybi cafel tiw awn yn alapa. Agus a Calum, ha mi eisiau gyma iol o chorst. Ach, sgyn tiach nach bi hwlysgolen, a chers choiol, ac yn un siw gain bicyn mit y jens. Siwg, wel, is mis je Calum Mac'Illeathain, agus ha mi yn diw y ffyrwch awn yn bala y fel oper fiali. So sy'n awn yn mian na halapa. Mae chwrdd o'ch o'r ac yn mappa, awn yn mian alapa, eftir môr, sy'n dfar y fel mi yn draste. Ach, chai mo hokal awn yn innernish, Táiseach an san nílan scia hanoch, agus an nuair sin innernish, ach rukig mi, tefhal an teil, chofatser fall of alape sa jo rukig mi awn in Australia, ach ha mi vian an alape van a vami gemabik fi mi mira. Agus, rai mishe, fyrlum trafian na Ghàidhlig cydioch, so rai mi sin awn in innernish, chai mi gykrolaken awn san nílan scia hanoch, ach fyrlum gan sgol an yn innernish, agus fa cydioch Ghàidhlig acum ecyn tai, so fa mi gyma fforst nach lisha sin, ach ha mi haast a clech Ghàidhlig hula la. Get ha unie van a vami is a sgol, ha grishan, ha mi haast a clech Ghàidhlig hula la an oper, le carichean, le choloch, lish machu, nuair a vacu acum, so an an image of a guy. Siad mae gyda'r agus hais gyfel o clechi na Ghàidhlig as na project yn agus as an oper Diluaisce ha acid. Ach yn ei eisiau gael micyn mi ein, dis was a root as a fel yn sas. I mean, you know, Torres and Joy. I mean,
mi forste noch bhí mé tóir chum in éin, agus in dráasta ar an opair, ha mí gopur tóir mar presenter, so bhí dúnú stú presentig an Ghàidhlig òran an abairt cuideachd, ha bhí mí dúnú filmichin, bhí mí dúnú cruúchuig suspant ar mian an socialta cuideachd, agus a cruúchuig videoin, so ha mescach ruúta ná, agus ha tóir ceanse dí stú a mui agus dána chuirstein. Cuirstein as a beathannan, cuirstein an san uisce, go tríoch bí mé snábhar an uisce chun fuair, dúnú videoin mi éin, ha nílach uisce fuair acin an alapa, really. Agus bhí mé programin dhéanú tóir stú ceanse go tríoch leis a Ghàidhlig. Agus bhí mé chicas Ghàidhlig an cuideach na videoin, bhí mé dúnú stú fad bhí mé chicas fachlan úra, ach bhí mé cuideach had just spórsal Ghàidhlig a chleachcaigh, uan in chanimir san chicas, ha mé ddíadach ar san chud go féim, seach video dhéana an abairt curson nach dhéana an video an Ghàidhlig. Tjo bheach, agus bíomh onarach in isio chalum. Déachas buristas a hai, a bhí snáb an an uisce ha racráte an gcóin an alpa, agus cuideach a bhí brian, agus a filmig ag an nú dám. Ja, chanile fudaste, féimi mi rá. Uan ha mis a cleachtiris, or ha mi a bhí a snáb, agus a filmig an an uisce ha fuair ar san blianich in an isise, ach haast na dio is steig an uisce go hára an am seo an bliana, chanile itse fudaste. So sé skille haun, ha tors únivór féin cleachtiris, agus go hára an uisce fuair, ha dirf uan in brian gekirst, ha ulekel na rakráte mar sin. So sé big vig fi mi ra ha mi sinne dhéanú, ach ha a cortúrum. Bí mé farach gin sé spionnig agus hic mi bia nu a ha mi dána chuúrst agus dollarsteige uisce mar sin, so a sin kutechuig. A ní leir sin na hulle dunne, gan le cortúg sé hulle dunne, ach stilumse. Agus dé seir sa ruútan, ais go bhfuil imig ruút íangandach a dhéanamh leis a Ghàidhlig, a bhfuil an urigid smúneach a géad cúsin ruútan a siad a réniu. Ha mé tóirt na dhéanú agus tóir chormin éin leis a Ghàidhlig cuideach, so a dirfh stoch am chorach a chud ar réniu, ha mi go ma jail ar spórs, agus ha mé chormin I golf gotóir Tachraidh an spórs, ar san airiseáire uanan, ruútan Tachraidh an mór a boxig, sias na lunin, gemi chin a choláis an a glaschu, vis a tían arás an bliana cuiteach, ha get stoch nach bí meán an bliana ciú, ach tóir for ruútan mar sin, ha mé a bhí filmig programin TV, ha mí program TV dhéanú ddíadach a chion ghuireid I dul go uavan an an alapa. Chanil sin a cortúach sé thuile duine, ach chunig mí áitichen nach achgusach a fichiid neach ruútigin mar sin, áitichen sánichte far a bhfuil oil chloinn, stalactites móra, I tían van bhullach, so ha mí féin an chom a gáilgu áitichen sochan nach féin an chom a gáilgu, mit a romi gopad leis a Ghàidhlig agus I tíanú ruútigin cruachal cuiteach. Sin go ein sinneach. Agus Jim fachgal Ghàidhlig a seirleit. Jochist. Chanin, wat mi smunchen seo agus sam smunch gede pluppetich. Pluppetich. Mi dhéchas a hulle dunne die sinne ra. Pluppetich. Nu a hau leemesteige uske no chilleko klach gan uske sem fuam, smunch gede fuam agus uske tjien soos pluppetich. So ha kortugrom vi garaf im tut a vial chleachkuch. Ha blastan at a bhíal le cíd. Agus bhfuil cóirlis a bíach at a chalbam, gana scoildan an acin an clasaichean go clasaicheach a ha géirí barach Ghàidhlig a chleachcaigh na beithannan an làitheil. Sinne, vollense mar rutsen bí ma hau san fast na seaar agus sinne chleachcaigh. So de Ghàidhlig a chleachcaigh Bekan is tríoch sin an dóid seaar, so can ma ha curseacha taket nó ruútigin hau gennu tuve mui na scoile, cleach a Ghàidhlig mar farsin sin, stocha ionnsachaidh na fachlan úra son, hanil can ma hau dollar chuair sias a bhela, nó stoch go bhfuilú dollar macha coit ar fiag bheitthe, coit ar na cheán, ha enam an Ghàidhlig ar a uile, coit ar beithichin, so it's munig ar curseacha a hacket, agus ionnsachaidh cuitin a fachlan Ghàidhlig ha ceantir is sin, agus ha sin nuair sin torsin chom gut
briarachas na sear, fachlan, ure, ionnsachaidh, agus nuair a haibh go chleachcuigh tuibh mína scoile, òran had na spórsala sin dhéanú, agus féiti tú Ghàidhlig a chleachcuigh an a dáin gifrite nach de Mhairi Ruadh, agus a sin hiag písio chóst, fásí tú na sear in uair sin. Thig clasaichean, agus abairt Gheàrrloch sin, Tachraidh go Calum san tíon a thuilmhórin, agus amárach bí cairid eile ireach, ach a cháir sin féimi sin lentir òran, leis go bhfuil sin do le chumal farpis céis go steiribh chum mhath sa bheis bh géisteach. Clúigh an ceol. Nisha ha céiste na cymgryf le 3 roinan san gach che lefi mi machat, agus an orsyn bieg na teacher na cef rys yn rickers a chrwniach ag van a chlas, agus an orsyn brúig an rickers as an chat, agus noch gi pól as an chat, nisha céist agus na 3 roinan. Ach, chabiach jeich jica na cef gus seo ulle ienas, voor sin, febi sef a vi skippelte. Dal met òran maha, lisha chiad céist. Kun je vis Màiri Ruadh a downsug? Nu de chluinne si A, an cua cóirstich, B, an drumme a bóalug, no C, an dúteach a séitich. Kun je vis I downsug? Nu de chluinne si an cua a cóirstich, nu de chluinne si an drumme a bóalug, no nu de chluinne si an dúteach a séitich. Curf frikkers de stij en draaste. Wel, chaarste na siefse a bheit géisteach go ddíchloch as sibh ulle cears, nuair a chluinne si an drumme a bóalug. Céiste ga, Déan tenim a bheit an nimmerst a bheith sgoilearan Bhunsgoil Gheàrrloch. Géime na seachcinne, òran na seachcinne, no abairt na seachcinne. Curf frikkers a stij en draas de heen. Agus chéist muiere ha againn an Stiùiriche seo, a cha mi fórstach a rá, go raibh sibh a géisteach go ddíchloch agus go raibh siomse a bheith ceart. Abairt na seachcinne, cha bhór gach buan a bheith stoi, gach glas ceart go raibh abairt na seachcinne a ha stoi. Ach, seo chéist muiere, céiste 3. Déan abairt a ha ag seachcinne Ghàidhlig an bliana. A, chosanna di broig, B, cleachcinne cailí, C, fórin na gónas, curf sin stoi en draaste. Agus ciad macha ciad a thula duine a géisteach go ddíchloch nach siomh a ha ceart sé cleachcinne cailí abairt na seachcinne. Ach a cháir sin a airson an dú, ha mi dáchas go de chóirste réibh. Mesalh sibh, me héidirh sibh a ríis an chat, fuúta sé fachanne ga Calum dhéon mar a chóirst seisean an láiríomh. Agus at sa hasisi sin, cairíthe go dréin sin upper mhór an dú. Ionnsachaidh sin abairt úr, ha mi Stiùiriche Sheachdain, agus ionnsachaidh sin séist an òran againn Màiri Ruadh, agus heil sin ar cairid sin an Bhunsgoil Gheàrrloch agus ar cairid Calum, agus ionnsachaidh sin mion cimar a bheits a tain a cleachcaigh na Ghàidhlig. Ach mesalh sibh ha unrit eile acim rí ionnsachaidh. Stach go caiineacibh, nuain a bheith seo an nudí, go bhí sin gach bliana a dealamh léine tí san seachcinne Ghàidhlig. Well, ha nárpis foscailte san léine tí seachcinne Ghàidhlig fichad agus fichad sa seach a dhealamh ach fémar na dealamhan acu a churthúcinn roihéireach na seachcinne. Han céalong an template san sin as an chat agus bí ag na teacher an acu ma ha itcher uiach go bhain ach me sé siomse ha sirfachal
Jef sif yn dachwch, jef sif leine tí, leis yn jalaf acaf sif ora ach cwdiach heich ag dŵne eile yn leine tí sin. Ich heb nog vanna vu againn. Clown in a vich dŵn Sean yn alwp yn jo fiegan thadhal. So sin nabi of leisk agus nabi of Jude. Fiach of sin ma ha itcher ui agafaun. Tablaif cuideachd de bhórsa Ghàidhlig sy'n y teiche y liglein seo dhéanamh ach an peangas móa adul ghaibhse sy'n y fi nar cuideach. Ha min dóchas gyn bí sibh arás cóldar im amadach sy'n thuliad flói as a Ghàidhlig agus sy'n cynniach agri cadaid yn Ghàidhlig ure. Ach an drasta, cheery!